C'est plus simple. Est-ce que vous savez que le tribunal par devant lequel nous comparaissons, nous sommes tous là, partie civile et défense, est plus vigilant que nous tous? Wo si ɗen anndi, tribunal mo hawtuɗen, wonɓe faggitaade waɗuɓe masiibo ɓen e partie civile wonɓe faggitaade on onon kadi. Tribunal on no ayni ɓuri jamaa on fop, no taski ɓuri jamaa on fop ɗoo. Miɗo anndi ko domaine maɓɓe non, ko golle maɓɓe non, ko ɗum ɗon kadi addi ɓe ɗoo. Je sais que c'est leur domaine ça, c'est leur travail, c'est ce qui les a envoyés ici. Je suis content pour ça. Si nous avons tous cette conviction, cela suppose qu'il sera difficile pour la défense et difficile également pour la partie civile et pourquoi pas pour le parquet d'induire le tribunal en erreur. Ko ɗum ɗon woni wo mo weltori ɗum ɗon. Sen fow, si tawi ɗum ɗon no tabisidi ka ɓernde men, haray no sattana défense on, sattana partie civile, hay parquet on no sattana ɗum ɗon, naɓugol tribunal o e faayere. Awa, ok. C'est pas une question. C'est pas une question. Ah, ok. Je dis encore, la question est la suivante, Monsieur Baldé. La question est la suivante. Vous avez dit que vous avez été transporté au camp Alpha Yaya. Wo a inni ɓe naɓuno ma camp Alpha Yaya ne? Sûr et certain. Sûr et certain. Et quand vous êtes arrivé au camp Alpha Yaya, oui ou non, vous aviez été admis dans les locaux de la présidence ou dans les locaux du bureau du ministre Tiegboro? Ɓay on yahi ton, wo ko ka cuuɗi présidence ka ko ka suudu Tiegboro ɓe naɓuno ma? Le local. Ah, suudu ndun. Ka Tiegboro. C'est Tiegboro. Et à cette occasion, vous avez dit que vous ne connaissez aucun militaire qui était sur les lieux. Innuɗaa e nder ɗum ɗon hari sooriijo hay gooto hari a anndaa wonnooɓe ton ɓen. Ah, mi hollitii on ɗoo dey, sooriijo goo no ɗoo de, on ɗon no nanndannoo lan e wonnooɗo winndude ɗon o. Bon, je vous dis qu'il y a un militaire ici. Lui, il ressemble un peu pour moi celui qui écrivait. C'est pas possible. Aussi, vous avez dit, vous avez parlé d'une dame gendarme. A wowli innde gendarmejo debbo goo kadi. Qui aurait certainement négocié votre sortie. On ɓen woni ko walliti fii yo on hetto. Ce que un des confrères de la partie civile a qualifié de rançon. De rançon. Ɓe inni hare ko goɗɗum yoɓaa fii yo on hetto. Avez-vous été soumis au paiement d'un quelconque montant avant d'obtenir votre libération Est-ce que ɓe innuno yo on yoɓu kaalisi goo fii yo ɓe yaltin on? Ok, wano si tawi ko parti ɓen sonnaaɓe ɗon ɓe lanndi, ɓen hajjaaɓe ɗon. Si c'est à côté de Hadja là, de côté de Hadja. Moi, il me pose pas de questions. A lanndotaaka ɓe. An, ina an waɗata ɓe lannde. Est-ce qu'on vous a demandé de l'argent pour votre libération? Est-ce que ɓe lannduno on kaalisi fii yo ɓe accitu on? Merci, Monsieur le Président. C'est ça. Ɓe sonnaajo lanndaaki men mbuuɗu fii accitugol men. Kono ɓe kotiraaɓe am ɓen, hari ɓe négociugol camp Alpha Yaya e Zedi on fii no mi hettora. La femme m'a pas demandé de l'argent, mais mon frère, à camp Alpha Yaya, le jeudi, et lui, il négociait pour ma liberté. Ils ont négocié, ils ont essayé de négocier pour ma liberté. Très bien. Vous savez pourquoi cette question? C'est parce qu'on a voulu faire croire ou comprendre au tribunal que vous avez été soumis à cette situation, à ce genre de rançon. Awa, ko fii on ɗum ɓe lanndi ɗum ɗon. Hara ɓe faala hollude tribunal on ko mbuuɗi, ko fii mbuuɗi, ɗum ɗon woni sombo ɓe yaltini on. Mais on s'est compris. Mais en faamondiri. Awa, gasi. Mais on s'est compris à la suite de la réponse que vous venez de donner, que vous n'avez pas été rançonné. Ko ɗum ɗon woni e ko jaabuɗaa ɗoo kon, ɓe ittinaano on. Étant dans les locaux de votre détention supposée, Étant dans les locaux de votre détention supposée. Ka wonnoɗon ɗon, ka innuɗo ɗon, ɓe mari on ɗon. Avez-vous été menacé ou injurié ? Ɓe yennuno on ɗon, ɓe kamɓanno on ɗon, ka wonnoɗon ton. Camp Alpha Yaya ɗo. À Camp Alpha Yaya, oui. Avez-vous un témoin à propos ? O si tawi ɗon mari seede fii ɗum. Puisqu'on est en matière pénale. Ɓay ɗo ko tribunal fii masiibo wonɗe e yewtude ɗo ni. Le système de preuve est libre. Ah? Le système de preuve est libre. Oti no waawi addude seede nooneeji ɗin fof. Oui, si tawi wonnooɓe waɗde ɗum ɓen, ɓe nunɗi, ɓe wowli goonga, kamɓe tigi ɓe reconnaît, way ko ɗon, non ɓe wonnoo warrugol. Non, ceux qui le faisaient, si ils ont le courage de reconnaître, ils vont dire que c'est comme ça ils faisaient. Ah, c'est eux qui seraient vos témoins. Ko kamɓe wonata seede mum. Ah, parce que ɗon on ko Alla wonnoo seede amen e kamɓe. Menen Bon, là-bas, c'est Dieu seulement qui était notre témoin et eux. Nous avons ouï dire, dans le cadre de ce procès, que certaines parties civiles auraient été fabriquées à l'effet de venir tromper la vigilance du tribunal pour se faire passer pour des victimes. Est-ce que vous faites partie de cette situation ? Men wowli ɗo, woɓɓe wullitaaɓe ɗo, ko yimɓe tafaaɓe, fii yo ɓe ar ɗo, ɓe ukka tribunal e faayere. Est-ce que a tawaaka e ɓen? Maître, joom miijike ka woɗɗi. Maître, vous avez pensé loin. C'est ça le procès. On ko ɗum woni ñaawoore. Ayo, ittu ɗum ɗon e haqqille makko, haray naa no woniri. Enlevez ça de votre esprit, c'est pas comme ça. Est-ce que vous savez pourquoi nous pensons ainsi ? C'est parce que nous estimons que, au-delà de votre version des faits, vous avez tenté de répondre à la place de ceux-là qui ont fait des déclarations. Wo si e tawi ɓe miijitora non, e ɓaawo konnguɗi mun ɗo, ko yewtuɗon kon, yewtereeji addaama ɗo, on jaaɓike e ɗin yewtereeji ko tawata ina yewtereeji mun. Wo ko ɗum non naɓi ɓe fii miijitagol ɗum ɗon. Wano yewtere honde ardiri non? Bon, comme quelle parole qu'on m'a envoyée là-bas que j'ai répondu. Très bien. Est-ce que vous ne vous sentez pas en difficulté lorsqu'on veut vous faire avaler ou consommer des déclarations faites par d'autres parties civiles ? Wo si tawi ɗum ɗon haray hawnanaaki ma nde woɓɓe faalata longinde ma konnguɗi ko yimɓe goo wowli, ɓe longina ɗum ɗon fii yaa nun. No waawi wonde de, parce que ko ɓe woni wowlude kon no yaadi e ko mi waɗaa kon. Bon, ça peut être, mais ce qu'ils disent là, ça y va, ça coïncide avec ce que j'ai suivi moi. Très bien. Ma dernière question est la suivante. Monsieur Baldé. Oui, maître. On vous a demandé, je crois devant les magistrats, le pool des magistrats instructeurs, on vous a demandé qu'est-ce que vous aviez besoin par rapport au titre de réparation. O magistrat ɓe, juge ɓe landuno ɓe, ɓe landuno on ko honɗum faanoɗon fii wattugol ko heɓi on kon. O ɓe landuno on ton. Ii, ɓe landino lan. Ouais, j'ai été demandé. On vous a posé la question là, n'est-ce pas ? Ɓe landuno on ngal landal ɗon ne? Oui. Oui. Je sais pas si vous avez donné une réponse. Wo si tawi on jaabuno ɓe. Mi jaabaaki. Je n'ai pas répondu. Vous n'avez pas répondu ? On jaabanooki? Ah. Non. Pourquoi vous n'avez pas répondu ? Ko fii honɗum on jaabanooki? Mi jaabaaki tun, parce que ko propos. Parce que ça, c'était des propos simplement. Devant le juge ? Yeeso juge on. Ah, la wiide ko ko windi ka kaydiiji nder ton ko. Bon, moi, je pensais que c'est ce qui est écrit dans les papiers là-bas. Ah, comprenez que devant le juge, on ne blague pas. Au sérieux. Une autre question. Enfin, Monsieur Baldé, Monsieur Baldé. Est-ce que vous savez que si vous n'avez pas pu faire une telle déclaration, c'est parce que vous estimez vous-même que vous vous faites passer pour une victime alors que vous n'en êtes pas. So on yi'i on jaabanooki nde ñande, on wowlaali goɗɗum, onon tigi on tawi on wattu hoore mun heɓuɗo masiibo, kono on heɓaano masiibo. Awa, Alla ko rewi e hoore an ko wota rewu e maɓɓe kamɓe. D'accord, je prie pour Dieu, je prie Dieu, ce qui m'est arrivé, que cela ne vous arrive pas. Ça ne m'arrive